se mari bayo haifano tipra sarokni thengkorong bodolni mung sabaya pheba tipra sarokno phindrik ke chikon bodol khagei kaisa bai kaisa no swkagei tonnani naharmung saboni abono kotal khete waisa saphinani nanglia tini hasteni lukurokno swkangni simino tribal eba upojati kokthaino belaino chajak yanglaimani hasteni kwbang kok tipra sa sinai nongnai rok aboni bagino edisini mungno tribal ni kokthaino slaiye tipra satei Tribal Welfare Department ni mungno slaiye tiprasa hamkrai bedek khlainani bagei swkangni simino kwbangma tiprasa rokni sanmung tongmani tiprasa rokni o sanmungno bwskango tonino tabukni BJP IPF ti hapang Agartala Airport no Maharaja Bir Bikram Airport Bormora ni mungno slaiye hathai kotor khlaimani aboni yagulobo TTADC ni mung Tripura Tribal Area Autonomous District Council no slaiye Tripura Territorial Council khlaijakmani bagei wansuk mungna harmani tabukni haste hapang pheba haste hapang ni o wansuk mungno sejamani kok saka sinia nugya tipra sarokni kaisa thengkrang bodol katal IMPC Agartala Press Club o phaiye kokthum panda khlainani se phankrikho oborokni pheba o bodol se tipra sarokni sanmungno supungna thangnai haste hapang ni wansuk mungno kebengei sejamani eba khadujakmani kok saka IMPC ni mungei sinia nugya kaisa bodol Tangsalo Rajakhor Oglini Srangchati Tangnogo kaisa kokthum panda khlaiye tamo saka IMPC Sipahijola hangkoni haste tangphang pantei tiprasa khnainai ditlukurok chini oro issue gangao hise je tabuk thanai 15 August je tabuk chini borongganang Chief Minister Bipul Kumar Dev je tabuk chini TTADC no ketal mung farmani abono tine sung tini thani koks khlane ge tai abono tabuk ani gano tongo tabuk IMPC mothani adong romno abai ta Tripura state ni gangke borong ganang CM Bipul Kumar Dev u saklai rekhabla u thanai 15 tarik August ge mung paltoka je DTC ni bung jens khai kiuda ge abo bo kagos bo rozak ni sung khanawa central government ni aro gangke abono ge Tripura Territorial Council engkha ADC bai thangmose klayo waida ADC no box bai bai mot laika ge chini final generation ro ni bagi sung abo mawan suklayo je taw autonomous secretary engka to chini final ro ni belaike generation ro sai thanai nijini sak salonani autonomous to kaisa niji chini ADC area o sak salonani governance salon self governance ndabno engka abono subro bung chance khai ki engka autonomous bung bor khos khobli engka obon bagai mo belake fisa na bagai hamia nisin masawo engka abono hani bagai no sung demand eba sam khorang tisawo Tripura Autonomous Territorial Councils se ma khlainai mane uje tau TTC jagao ajagao sung nayoje Tripura Autonomous Territorial Council ge belake sanai ete aro jagao autonomous no ki man ge sung belake sagaya je tau je over ke bung sense khamen ono sung sasaguya ta ge TTADC hapango 30 seat ni bisingo bising 3 general seat bagjak eba najak tabuk 30 ni 50 seat engke general seat kaibusgle naiba kaibusg nai obchini kuisanta abaita ge chini demand khai 30 seat no dongthung general 3 seat no tripasano rirothung abo chini demand gangke 50 seat bang romani 50 seat bang romani chini mungsa kebung to grei tei brirok ni bagai seat nominated khaiman ni bo chini mungsa kebung grei pia general seat tongmani abose tongi mangla je general seat to tawse 3 seat tongmani 30 tan bisingo abono general seat tongi mangla te 50 seat je tabu brok barina nai tongmani o jagao brok general tongi mangla ta 50 seat brirok nai ba ADC or ne mane on sangkuno apoti grei tai chungor kuno kebung grei ta general to rimangla obeta Chief Minister Bipul Kumar Dev
tei tabukni kathajak hafang tomung no haita chini je tabuk hafangni borong gorang biplop kumar dev o kathajak tabuk je sarkar chalu tongnaimani ge borok belai jungno kubuni kharingma tongkhangke hamjangma tongkhangke jungno nangkhake six schedule original six schedule no jungno rirna ningthung eba registration khlairna ningthung abo kaisa jung saklai engke borong gonang chief minister biplop kumar dev saklaima tongo TTADC ni mungno salainai tei seat bang renai abono jung strongly condemn khlaio tangi hingke abo haya piri semani edisino sabaima naimasa khlaio haini bagai thangnai 15 August TTADC ni mung salai Tripura Territorial Council khaina hanmano IMPC bodol ni bukhaktei kra khesung opus khayo tai condemn bo khlayo haisi bai 6 schedule to abo 6 schedule to kaisa desh bisingo teksa mini constitution mane kaisa Indian constitution bising teksa mini constitution engke abo ke 6 schedule abo sin Tripura sarong bagir manika engke azagano chini autonomous power borir mane 6 schedule constitution bisingo prog selaino nanya selanya kasi tolak hanya abo sung bisingtei abo gisa misa khormani tongmani abo sung saimanga je sung abo khskhanayaku abo mutimangkha borok Guwahati meeting asula khepo ngaching motharo abo ni kuno sung kun khobor rojage sung saimania kurang mohon thangablo sek bosor ni thanga mane sek borok je active BJP alliance government phaimani puila phasing no step na jakha abor to kumal media ro viral sungkha ngano daw pass man pore se daw pass man nai tong khaba pass na thangi tongo azora se ga abon segang je proposal ready khaijago afar kan tang khorang tisalia afro gage sung emne meeting to khaijano khorang ta tisalia tau tisaka borok to already sam rong khaba engke sung tabu bongni az samno sung jajage ni no tabu press meet ma khayo sung abo tabu pura chini je autonomous under autonomous power tongtonai amor sung be milwa koi sung tahu coba khanai sum ke mana asudin norok mana borothan borot keleng amak lai kya ba jadi sagangga agi noktan bagi agi tang opus khaya saya be sinor sawi saga noktan jo ne aplo to bura gagi sing saja komai khani hine asome noktan mo chobaro khaya batong depression de yamo jungno to ringya sung borok je bongni je bodolo borok tam jan salai borok Guwahati thangnai kya ami news ro khen lu kha news ro slami ni abo to nugun tong sung afro kokthum panda payei naitugui naimani yagulo saimankha IMPC ni full form tamo abo ongkha Indian Mongolian People's Confederation